Tsawra myit hte anhte karum ai, daw jau ai, shang lawm ai, ap nawng ai lam yawng mahkra gaw, anhte na matu galoi akyu n yawm ai, grau nna kabu gara ai mai kaja lam hpe dai Madu kaw na hkam la lu na lam rai nga ai. Manawp jau jau, nhtoi htoi sai, Madu hpe ngai shakawn ai. Nye a sak hkrung lam yawng gaw Madu a chyeju ni hkrai. Yawng a ntsa, ten shagu hta, sut ma ai chyeju ni hkrai. Haleluya, Madu hpe ngai shakawn ai. Anhte a Madu Yesu Hkristu hte Kawa Karai Kasang kaw na ngwipyaw hte chyeju akyu ara mungga hkam la nga ai ni yawng a ntsa hpring tsup nga u ga. Dai ni kalang bai rau sha Karai Kasang a mungga hta n-gun chyawm la lu na matu ga baw hku na gaw, tsawra myit hte karum u, ngu ai ga baw hta rau sha mungga hpe n-gun chyawm la ga. Kalang marang dai ni anhte na asak hkrun lam hta e, anhte galaw gaw galaw ai, karum gaw karum ai, rai timung, tsawra myit n lawm ai shaloi, anhte a karum ai lam, anhte a daw jau ai lam gaw, Karai Kasang a man hta kaman lila re ai. Dai hta n-ga na hkam la ai ni mung akyu n rawng nga ai, ngu hpe e, shawng nnan tsun mayu ai. Mahta ai Chyum law hku na gaw, Marku laika daw kaba 2 kaji 1 kaw na 5 du hka re. Ndai gaw, Kaperna-um mare kaw Yesu bai du wa ai shaloi na mabyin re ai. Yesu gaw atawng marang mi na ai aten, Kaperna-um mare de shi bai du shang bang wa ai shaloi, dai nta hta shi rai nga ai hpe na gara shajang ma ai. Dai gaw Yesu gaw Kaperna-um mare kaw du nna, nta langai mi kaw shi shang nna e, Karai Kasang a mungga hpe, dai mungdan lam hpe shi tsun ai, mungga tsun ai aten. Ndai gaw, dai Yesu a sharin shaga ai lam hpe, mungga hpe madat hkam la ai masha law law wa nga ai. Ndai aten hta, dai nta de e masha chyat rai mat ai. Ndai gaw mabyin langai mi gaw hpa baw hpe wa lu ta ngu sai, hkum katsing si ai masha langai mi nga ai. Dai gaw ndai hkum katsing si ai masha langai mi hpe marai mali gaw Yesu hpang de woi sa ai. Hpa majaw woi sa ta, ndai marai mali gaw hkum katsing si ai wa hpe hpa majaw woi sa ai ta ngu shaloi, Yesu gaw shamai ya lu ai ngu hpe, Yesu galaw ya lu ai ngu hpe ndai marai mali gaw kam ai. Dai hte maren, shanhte ndai hkum katsing si ai wa hpe, ndai hkum katsing si ai kaw na shamai la mayu ai, mai shangun mayu ai. Ndai majaw, shanhte marai mali gaw hkum katsing si ai wa hpe Yesu hpang de du hkra woi sa na matu shanhte galaw ma ai. Yang gaw, ndai wa hpe shanhte karum ya ai. Yesu hpang de du hkra shanhte marai mali gaw karum ya ai. Yang gaw, ndai hkum katsing si ai wa Yesu hpang de du wa na matu mabyin kaw yu ai shaloi, loi gaw n loi ai. Masha, chyinghka lam gaw masha yawng chyat mat ai, shanhte gara hku shang n mai ai. Ndai aten hta hkum katsing si ai wa gaw, Yesu a lam hpe shi na yang na na, n na yang n na na. Yesu a lam hpe shi chye yang chye na, n chye yang n chye na. Rai timung, ndai marai mali gaw, shi hpe karum ya ai marai mali gaw, Yesu a lam hpe na ai shaloi, ndai hkum katsing si ai wa hpe Yesu hpang de shanhte woi sa na matu, myit dawdan ai, kaja wa karum ya ai, shakut ai. Ndai shara hta tsawra myit n lawm yang, ndai marai mali gara hku ma karum ya lu na n ri? Hkum katsing si ai wa hpe mai shangun mayu ai, tsawra myit hte shanhte Yesu hpang de du hkra shanhte karum ya ai, ngu hpe ndai gaw anhte mu mada lu ai. Daw kaji 3 hpe hti mayu ai. Shaloi hkum katsing si ai masha langai mi hpe marai mali hpai nna, shi hpang de tawn da mu ai. Masha wunawng chyat nga ma ai majaw, dai wa hpe shi hpang de n jashawn lu jang, shi rawng nga ai nta magap hpe shanhte kayen kau mu ai rai nna, dai hpe tawk waw nhtawm, katsing si ai wa hpe yup rai hte nawng shayawn dat mu ai. Dai gaw, ndai marai mali hpe yu ai shaloi, shanhte a karum ya ai, tsawra myit hte karum ya ai myit masin, makam, ndai hpe mu ai shaloi, dai ni anhte langai hkrai na asak hkrun lam hta, Hkristan ni hta ndai ra nga ai. Dai ni anhte gaw shada da karum na hta anhte shada da jahpyak na matu anhte gaw grau nna n-gun rawng ai. Shada da anhte Karai Kasang a mai kaja lam hta e woi lakawn na hta gang jahkrat na gaw anhte kaw grau law taw ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte karum ga, gara hku karum na ta ngu shaloi, anhte a htingbu grup yin hta, anhte a amyu ru sai ni hta, anhte dum nta masha ni hta, Karai Kasang hpe jahkrum ya na matu masha law law nga ai. Ndai ni na asak hkrun lam, ndai ni Karai Kasang hte Yesu hte hkrum lu na lam hta anhte tsawra myit hte karum ga, tsawra myit hte anhte daw jau ga. Ndai mung anhte Hkristan ni na asak hkrun lam hta ra ai, ahkyak ai magam bungli langai mi re ai ngu hpe dai ni ndai mungga hta anhte mu lu ai. Dai majaw dai ni anhte tsawra myit hte nang aten jaw ai, nang karum ya ai, na na matu gam man di la n re ai. Na a marang hta na htingbu manang wa, na dum nta masha ni Karai Kasang kaw na mai kaja ai chyeju hkam la lu ai nga yang, hkye hkrang la ai chyeju hkam la lu ai nga yang, nang na matu amyat kaba re. Nang ja gumhpraw gade ma na karum dat ai rai timung, dai ni ndai masha wa Karai Kasang kaw na mai kaja ai chyeju n hkam la lu ai nga yang, anhte na matu sum lam sha re. Rai timung, tsawra myit hte nang karum ya a marang hta, tsawra myit hte nang daw jau ai a marang hta, tsawra myit hte rau nang aten jaw na lakawn ai a marang hta, nang aten jaw ai, nang tsawra myit hte karum ya ai masha wa, Karai Kasang kaw na, dai Madu kaw na, mai kaja ai chyeju hpe shi hkam la lu na asak hkrun lam hta galai shai wa ai nga yang, anhte na matu gaw tsun n dang ai shaman chyeju amyat kaba re ngu hpe n-gun jaw mayu ai. Yang gaw ndai kaw yu ai shaloi, masha ndai marai mali gaw ndai hkum kasi ngasi wa hpe Yesu pang de woi sa wa ai shaloi, Yesu kaw du na matu, shang na chyinghka lam kaw masha yawng chyat, shanhte gara hku n mai shang wa. Ning re ai mabyin hta, shanhte gaw dai Yesu rawng tawng ai nta magaw de shanhte lung nna, dai hpe kayen kau, dai hpe tawk waw nna, magaw hpe waw kau nna, dai hkum kasi ngasi ai wa hpe shi a yup rai hte nawng Yesu nga ai de shayawn dat ai, Yesu a man de a rai shayu dat ai, jahkrat dat ai, shayawn dat ai. Ndai shaloi Yesu gaw ndai kaw, ndai hkum kasi ngasi ai wa hpe shamai ya ai shaloi, gade a makam masham hpe mu ai ta ngu shaloi gaw, dai karum ya ai marai mali a makam masham a majaw hkum kasi ngasi ai wa mai lu ai. Dai wa nang gaw, daw kaji 5 gaw Yesu gaw ning nga tsun ai. Yesu gaw shanhte a kamsham ai myit hpe mu jang, "Sha e, na a yubak dat kau ya sade ai," ngu nna kasi ngasi ai wa hpe tsun wu ai. Shanhte a ngu shaloi, dai karum ya ai marai mali a kamsham ai myit hpe mu nna e, Yesu gaw ndai hkum kasi ngasi wa hpe shamai dat ya ai. Yang gaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, na a marang, nye a marang, na a makam masham a majaw, nye a makam masham a majaw, anhte a kashu kasha ni, anhte a dum nta masha ni, anhte a makau grup yin ni, Karai Kasang kaw na mai kaja ai chyeju hpe hkam la lu u ga. Dai ni anhte karum ga, tsawra myit hte anhte karum ga. Karum ai ngu shaloi, ja gumhpraw hte karum mai ai, n-gun atsam hte karum mai ai, akyu hpyi let karum mai ai. Anhte akyu hpyi karum ai a marang hta mung, na a akyu hpyi karum ai na a makam masham a marang hta mung, dai ni anhte a makau grup yin, anhte a kashu kasha ni yawng mahkra hte gaw, Karai Kasang kaw na mai kaja ai hkye hkrang la ai chyeju hpe hkam la mai nga ai. Teng gaw, anhte na asak hkrun lam hta e, tsawra myit hte anhte karum ga, tsawra myit n lawm yang, anhte gara hku ma lu karum na n re. Dai majaw, ndai gaw yu shaloi, ndai marai mali gaw hkum kasi ngasi ai wa hpe, ndai hkum kasi ngasi ai kaw na mai shangun mayu ai majaw, tsawra myit hte shanhte shakut ai, karum ai, kaja wa mung, shanhte kamsham ai myit hte tsawra myit hte shanhte karum ya ai a marang hta, dai ni ndai hkum kasi ngasi ai wa mung, dai hkum kasi ngasi nga ai prat kaw na hkye hkrang la ai ngu ai chyeju hpe hkam la lu ai. Mai tsai ai, hkam kaja ai chyeju hpe hkam la lu ai. Mi sha tsun sai, ndai aten hta hkum kasi ngasi ai wa gaw Yesu a lam hpe na yang mung na na, n na yang mung n na na, kam yang mung kam na, n kam yang mung n kam na, rai timung, shi hpe e madi shadaw lawm ai, shi hpe karum lawm ai marai mali a kamsham ai myit a majaw, tsawra myit hte e, mai shangun mayu ai tsawra myit hte karum ya ai shaloi, Shanhte a makam masham a majaw dai ni hkum katsing si ai wa gaw yubak raw dat hkrum ai, hkye hkrang la ai chyeju lu la ai, hkam kaja ai chyeju lu la ai, mai kaja ai chyeju hkam la lu ai. Dai ni Karai Kasang gaw mungkan ga gaw nang ngai hpe tawn da ai gaw ndai na matu re. Na a marang hta masha law law gaw hkye hkrang la ai ngu ai chyeju hpe hkam la lu na matu, na a marang hta masha law law gaw Karai Kasang hpe mu wa na matu, dai ni nang ngai hpe Karai Kasang gaw mungkan ga gaw bungli ndai jaw da re. Dai majaw, tsawra myit hte anhte karum ga, daw jau ga, ap nawng ga. Tsawra myit hte anhte ja gumhpraw karum ra ai ni hpe karum ya ga, tsawra myit hte Karai Kasang hpe tsawra ai myit hte karum ya ga. N-gun atsam hte Karai Kasang hpe tsawra ai myit hte anhte karum ga. Dai ni ndai gaw, ndai marai mali gaw, n-gun atsam rau mung karum ai, aten rau mung shanhte karum ai. Ndai hpe hpai sa wa ai gaw, n-gun atsam lawm ai. Hkum katsing si wa shi hkrai n lu hkawm ai. Dai majaw rai, hpai sa wa ai, n-gun atsam hte karum ai. Matut na mung, Yesu hpang de du hkra shanhte ladat amyu myu hku na, shanhte ladat shaw nna e karum ai, aten jaw ai. Masha grai chyat ai wa saga ngu ai n re. Yesu kaw du hkra gara hku ndai wa hpe woi sa wa na, ngu na shanhte myit ai, ladat shaw ai, aten jaw na karum ai shaloi, kaja wa, shanhte karum ai a marang hta, tsawra myit hte shanhte ap nawng ai, aten jaw ai karum ya marang hta, shanhte mung kabu lu ai zawn, machyi hkrum nga ai wa mung mai tsai chyeju hkam la lu ai. Dai zawn ya, dai ni anhte langai hpra na asak hkrun lam hta, tsawra myit hte nang kaja wa aten jaw nna, atsam dat nna nang karum ai, shang lawm ai, daw jau ai lam mahkra gaw, nang kabu lu ai zawn, hkam la lu ai na asak hkrun lam hta mung, kabu gara lam hpe hkam la lu na re. Dai majaw, anhte langai hpra na asak hkrun lam hta e, Karai Kasang nang hpe jaw da ai aten, nang hpe jaw da ai sutgan, nang hpe jaw da ai n-gun atsam ni hte, dai ni wenyi hta matsan mayan rai taw nga ai ni a matu, wenyi hta gawng kya taw nga ai ni a matu, Karai Kasang hte tsan taw nga ai ni a matu, Karai Kasang hte ni kahtep mayu taw nga ai ni a matu, machyi makaw hkrum ai ni a matu, anhte karum ga, tsawra myit hte karum ya ga, tsawra myit hte akyu hpyi karum ga, tsawra myit hte shang lawm ga, tsawra myit hte daw jau ga, ngu na, ai hku na mungga hte ndaram mi n-gun jaw ai hkam la ni yawng a ntsa, Karai Kasang matut na chyeju jaw ya let, dai tsawra myit hta matut na karum matum lu ai ni rai u ga, yawng a ntsa chyeju hpring nga u ga.